Na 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 na. Anu amnadalo. Oke guys, kita akan main Minecraft. Kita akan di dunia Trifort. Gak sih map Trifort ya. Lebih tepatnya. Oke. Oh my god. Oke, untuk kita nggak mati, itu adalah kuburan mayat itu. Kita akan ke jembatan. Oke, ini dia jembatannya. Kenapa? Masangkan anunya tuh tadi kupikir air keluar. Itu air itu kena anu besi gitu. Terus naik. Yuk, iya aja ini barusan tadi. Nih, nah iya berarti barusan nih. Perih banget. Cepetan. Bersih. Cepetan. Jangan pencet. Ya jangan kenapa pakai tangan. Oke guys, tadi ada sedikit kesalahan teknis ya, dan kita akan kembali lagi. Aduh sakitnya. Oke, kita akan ke kolam renang kesayangan kita. Masuk dulu. Masuk dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Oke, kita akan naik. Belum masuk siang guys. Oke, mungkin kita akan ke kolam renang kita dengan naik sini ya. Betul? Ouch. Ouch, sakit sekali. 1, 2, 3. Salah bung, nggak kena. Oke guys, kita sudah kembali. Kita akan mencoba lagi. Ouch. Satu, dua, tiga. Tepat sekali. Oke, itu.
tapi lukisannya sama tulisannya udah diambil dan dipindah ke situ. Kita lihat, nah ini dia. Oke, ini tapi catnya masih belum ada, dia belum naruh, tapi nanti kita akan join bikin desainnya. Sekian belum. Oke, sekian. Oke guys, mungkin sekian untuk kali ini, and bye, sampai berjumpa lagi. Wuhu.